Hais nyob zoo, no kuv yuav los piav txog ib lub tshuaj tsis pais hauv nab zoo zoo seb nej ho puas nrog kuv siv na. Tau tshuaj no mas pais hauv nab zoo zoo heev li os. Yog koj yog ib tug neeg es ib vas thiv los yog ib vij no koj pais hauv nab ib zaug xwb na yom, ces koj yuav pais siv na. Siv lawm no mas koj pais hauv nab zoo zoo heev li os. Koj ib yam li tias nws pais ntxuav, nws pais ntaus koj cov khib nyiab hauv koj lub plab no tawm kom tas na yom, ces ua rau yus txhob muaj khib nyiab ntau ntau hauv lub plab no na yom. Tej zaum lub tshuaj no ces lus Nplog yuav hu tias tshuaj lab thoob no yom, tab sis lus Meskas kuv kuj tsis paub tias lawv hu li cas thiab rau qhov kuv tsis paub Meskas ntau. Lawv hais tias tus neeg es nws muab rau kuv haus mas nws tias kom haus tag nrho ib poom no, cov lawv txawj nyeem ntawd lawv hais li ntawd, tab sis tus neeg es nws qhia rau, nws muab rau kuv, nws kom kuv pais yuav los haus rau qhov kuv yog tus neeg kuv tsis pais hauv nab zoo zoo yom. Ces nws tias kom kuv txhob haus tag, kom kuv haus ib nta xwb na. Ces kuv haus ib nta xwb, tom qab koj haus tag 6 xuab moos no ces koj yuav pais hauv nab, pais hauv nab zoo zoo heev, yuav pais hauv nab, yuav pais hauv nab yooj yim li pais zoo zoo heev na yom. Ces koj tsis txhob haus kom tag nrho ib taub na, koj haus ib nta xwb, nws rawv rawv, nws qab rawv rawv heev li os. Tau poom no na yom, poom no koj yuav tau ua mas tej xwb los yeej muaj, kuv xav tab laj Meskas ces yeej muaj txhua li, koj mus yuav nws pheej pheej yig xwb, ib taub no nws twb tsis txog 1 dollar na. Yog koj xav pais hauv nab xwb no ces yuav taub no haus, taub no no pab koj pais hauv nab zoo tiag tiag li. Kuv twb tsis kam haus nruab hnub, kuv haus hmo ntuj xwb, thaum kuv pais hauj lwm los kuv mam haus na yom. Ces hmo ntuj koj haus hmo ntuj ces tom qab 6 xuab moos ntawd nws ua hauj lwm rau koj ces koj haus es hmo ntawd na yom, ces koj twb pais hauv nab sawv ntxov tag lawm lauj, ces koj mam mus ua hauj lwm ces koj tsis nyuaj siab na. Es qhia li ntawd rau nej os, yog nej nyiam yuav no los nej ho pais yuav los haus, yog tias nej tsis pais hauv nab zoo zoo no ces nej pais yuav los haus na. Lam qhia qhia li no seb puas muaj neeg xav yuav xwb os, kuv tsis muaj muag, cov no cov tab laj Meskas yeej muaj os. Pais os, sib ntsib dua.